吧。Ladies and gentlemen, welcome to Seoul, Korea. Local time now is 1:40. For your comfort and safety, please stay in your seats with your seatbelt fastened and your carry-on baggage put away until the captain has off the seatbelt sign and the aircraft comes to a stop in front of the terminal. You may now use your mobile telephones if you wish to do so. On behalf of the captain and the rest of the crew, I'd like to take this opportunity to thank you for choosing Air Canada, member of the Star Alliance. We wish you a pleasant day. There will be a crew change here. We wish you a pleasant journey onwards to Vancouver. Mesdames et messieurs, bienvenue à Séoul, Corée. Avec à présentement, il est 1h40. Pour votre confort et sécurité, nous vous demandons de rester assis avec vos ceintures bouclées et tout bagage de cabine rangé jusqu'à ce que le commandant ait la consigne et que l'avion se mette avant le gare. Vous pouvez maintenant utiliser vos téléphones portables. Au nom du commandant de tout l'équipage, nous remercions d'enchaîner Air Canada, membre du réseau Star Alliance, en espérant devoir avoir très bientôt. Il y aura un changement d'équipage ici à Séoul, donc nous vous souhaitons un très bon voyage jusqu'à Vancouver. 这飞车呆的。各位旅客，欢迎来到首尔。现在当地的中午的1点42分。是不是上海了？在安全带指针自灭之前，请留在座位上并系好安全带，并放好你的随身行李。你们现在可以用手机。我们非常感谢你大庆星空联盟情缘的加拿大航空，我们即将有机组人员问班，我们非常荣幸今天能为你服务，我们祝你的幸福的加航旅行中愉快，谢谢。没有放高了，应该是没有放一个。我看。没有。在干嘛？首尔没有这么个单词。这什么机场？不知道什么机场，是首尔机场，但是具体叫啥？到了国外这种已经到底不知道多少钱了，国外不行的说。到了加拿大了，这有没法用的。淘宝上。淘宝。好。对啊。这就是传说中的这叫啥呢？什么呢？叫双流飞机。对。到了韩国首尔飞机场。1:45。是不是上海了？不是了，韩国。啊？咱们是中国，这是另一个国家，叫韩国。韩国的首都首尔飞机场。大韩航空吗？哎，今天也好天气。他们的导航车是这样的。你是联动，但是什么？免费提交。可以，只有50就好。你可以就是说首先查一下
费用以后我爹给我打电话说话费太高了，打电话他话费应该也凑合了。哦，可以。我们都是当地的，我们是合作当地的那种资费，但是现在下一杯啊！哎，我靠，加拿大那么多，那还挺力量的。他意思让你去拿去了。哦，对。他不在身边，咱也没用。你还回去看书，肯定打不着。你在群里说一个。我们到韩国了。他说不着了。没有网。为什么？有网。对呀、有网，只是要另外花钱。下车呀，宝。不是不是，你把手放下。要贴给停下来的。停下来，就暂停一下。有其他的乘客上飞机、下飞机，停一会儿，停1个小时多，我们又起飞了。嗯？停1个小时多，我们又起飞了。让我吧。这飞机场离首尔也太远了。首尔还在这儿。我查一下。这场还开吗？我觉得他俩没有。也没多少。这个主机还是。但是你他妈用都用了，你没有用。现在下一杯啊！停了。在这停多久1个小时多，对，1个小时半，好像，就1个小时到2个小时之间，不用。好像得1个小时半左右。我那个也是看一下。到处是 plane， 嗯？ many plane， 这是哪个国家的？韩国的。下车吧。下飞机。下飞机不站吗？站不下。你看那个叔叔指挥呢，指挥说从这边走，从这边走。停下吧。行。这翅膀也太长了，到了那边了。停了。这是大飞机。没有窗户关着我那2个。停了，落地反锁。落地还反锁。要起飞吧？一会儿再起飞。啊？一会儿再起飞。一会儿又去呀？是不是韩国了？一会儿是不是韩国了？一会儿不是了。啊？一会儿不是了，一会儿起飞机到另外一个地方。好吧，我们这个就降落了，录了一段。